Jati. Makanya yén sing ada panglingsir, bin dané ada pejabat murdaning jagat. Asal ba rungu ka anak lingsir, peduli ka sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Baik untuk panglingsir titiang mangda panjang yusa, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tawang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring tiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling dija tekané? Dana pribadi Anak Agung Oko Aryana, luar biasa. Sing alih. Makanya di Bali apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané bares kéweh alih. Nyén sing suka, dong nyén sing liak. Yén moné buat kaluihan, bumi Waringin Sungsang kadi rasa mredep, tan patandingang rasa dini di guminé. Kéweh kané madan ngalih saé. Yén mirib berah, indraloka kadi rasa tedunang mai ka guminé. Kalah. Sing sida bakal ngalahang ané madan Waringin Sungsang. Cén ané mawinan sida melah Waringin Sungsangé buka jani. Pamekas Ida Anaké Agung. Ané paraganing pradnyan luwih widagda wicaksana. Tan genah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana, Ida Sang Dasamuka. Apa buin lantas I Agung ané ngabih linggih Ida Anaké Agung? Makejang sakananing para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Ngandap kasor nemah di batis I Agung. Apa buin ané madan duratmaka, ané dot nyengkala ngusak-asik mai ka Waringin Sungsang. Kadi rasa dogin liwat, kadi rasa nyekjek wates Waringin Sungsangé pun dadi awi. Apa mawinan I Panjak rasa sing bani tekén ya I Agung? Wiréh I Agung sing ada lén tukang cérét-cérét getih dini di Waringin Sungsang. Siap! Geger. Nyén to mirib pagrimik. Ngraosang I Agung uling duri ané tuara-tuara ané boya-boya. Da nyén kanti makemelang mara makeneh I Agung suba tangna. Apa kal tagih? Dot melas song cecek butah mising. Basangé masilur ban samuk. Aduh. Ya, apa kaya? Kedidian ngememer di Japapuri. Réh né ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng né jani. Kéweh adi rasa. Yén apa kéweh keluar kampurin. Adi rasa wangkon alit. Jejelek. Sot, sot, tinera sira katon tuhunaning bumi Wétan. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantiang titiang ngantenang buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Risat-sat Ida Sang Hyang Kalantaka. Ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetisin nyetipun dipanjak ritatkala kapetengan. Inggih titiang Ratu Agung. Rasa pesanget panaka ngajeng menawi kebelah. Adané melah gumin gelah ini di Waringin Sungsang. Sangkan nyén. Sing mula tuah sangkaning agung. Kita masih subakti nil panjak makejang. Bagong. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa gumanti banget nyungnyungang kadi sikiang titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih gumanti ngapih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Nata Ratu. Dong, yén muni ben belah, mirib ada kéngkén pakrimik panjaké kapin puriné dini. Bagong. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkéné yén titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa, nénten wénten purun panjak ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa, ipun sampun nénten purun napi mawinan. Yén amunika lédang Palungguh Cokor Déwa, ring ipun panjak kadi mangkin. Tan bina kadi punika sengake, kadi méga mangudanaken kénten lédang Palungguh Cokor Déwa. Awina wénten kabaos asih punya kelawaning bakti. Lédang Palungguh Cokor Déwa, sinah ipun panjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Sugra. Dados masiosan indik tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor Déwa ring pikayun. Dong. Inggih. Inget Agung kéngkén raos gelah. Pang sida Agung lebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kéngkén. Apa mirib cai kuangan? Mas! Carik mirib cai kuangan. Matur menang. Bagong. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Nah. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Merta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni, Ratu Déwagung. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh. Kémaon, titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirib sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Nggih. Yén kanti Agung sing nyidang majalan kemu, maragatang guminé tetenan, depan. Gelah sing kemu. Pemdaén. Ratu niki mesiat. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos nglebonin jagat ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih Ratu Agung. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risat-satipun singa, jagi nadahipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, banggiang titiang pacang malaksana, Ratu Agung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Agung, tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wéh, yén kéto atur. Wanglah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat penggaung Agung kayan Agung né. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana, pengtaén. Ratuné Déwa Waringin Sungsang, nyejek guminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiangé. Jalan lo. Inggih. Yén sing pragat Agung né mati patutné. Terus. Kadéna kal jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton rame luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Bang sing ngorang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalik. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh. Doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yusa, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Pak Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tawang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior titiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri. bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana di Danidian, tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija tekané? Dana pribadi Anak Agung Oko Aryana, luar biasa. Sing alih. Makané di Bali né apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané pares kéweh alih. Jadi, makané yén sing ada panglingsir, bin dané ada pejabat, murdaning jagat, asal ba rungu kén nak lingsir, peduli kén sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yén panglingsir maan mendoakan jeg wog gumin. Seken, makané uling pidan, bedak cara dajan umah tiang, ampura tiang curhat gedé, tiang lah pisaga dajan umah tiang ngelah panak SMA. Pesu uling jalané tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, éngkén mantra nak lingsir. Eh, sira mangkin sané budal Wayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Telang si pén. Makané bahaya. Makané niki sampun kolaborasi luar biasa, kingiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan. Tepuk tangan mun niki. Penabuh dia. Semua itu. Niki ampun yang dumun kocap niki anak koné lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun niki wénten kari idup modél. Ya, dia pergi dia paling. Aman gelem ngoyong jumah. Penonton liu. Bukan sing nawang ngundang. Jang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Lah, katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Nya, Pak PJ, kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Iki, aku nang iki gak ngaso. Mana, Jo? Iki gak. Tadi sulah-sulah ring cicak. Cang pregina tablik sepur dén sing taén. Adi sing taén sepur. Di Bali cara ada sepur. Gue ngaku ngaki. Wis lah adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang onyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak, ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi kita. Sudah kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Man? Masih bisa mencari karir. Betul? Yén perak kan sing, iya. Bo mebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Man dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Gimana? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Man perak alih polisi udah singnya. Apa boleh cang alih polisi? Lain cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngalih polisi cang. Sing, mun koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Mun alih polisi udah singnya. Apa boleh cang adi alih polisi? Dan cang maling dan berbuat jelek di perak di Bali. Adi bisa sing lamaran dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Kuping matembok kalingan jelema nyen. Dia ngawak ngomong jani masen anu kéto lah. Pesu bahasa Bali. Sing ngobin cang. Men hobine apa? Dadi pecalang. Metes cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang mesti metes. Metes di tokir-tokir itu cang gugur. Panto. Oh, tuh. Oh, yén Yén pecalang mesti tés. Mesti tés. Men kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cangé maksudné. Oh. Siap, bro. Ija lakono. Ija lakono ini maksudné. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Limané kéné, limané ujang nasi ontal lah. Jago kita. Ah, ini pantas masih lulus ini. Coba didokere sing. Nah, nah. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegep, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat di tempat, gerak. Lanjut, jalan. Wah. Ini lengan ni, ni ngelak-ngelakan ati, ban ni pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenangan nyén pelih. Ada kenapa? Baru mau cangkling ada orang pecalang. Oh, nah, nah, nah. Saut Bu Boraris pada ada ini mulai dari pecalang. Dadi pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Iya. Ada senjata pecalang. Senjata yang udah. Ini. Oh, lepri. Ya, lepri. Tuh, Bu. Ini pring-pringan ada nih. Lepri, ada katro, pring-pringan, kasal bener ada lepri. Ini lepri. Emang? Sing, ini belum pring-pringan. Ada pring-pringan? Tadi sing muni lepri. Wah. Kewa aja pergi dah katos. Oh, iya, itu kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus kagon nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis kan. Baju sing li. Man? Kamen sing li. Wih. Saput sing li. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. A. A, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. A. D. Hah? D. D. A. Drestene jalanan. A. AWG melangi. T. Tincapang. Oh. Dawakene AWG pang sing, oh, bumi Bali ini. Wayah pecalang. Di mana? Iya. Stop, artinya. Oh, ini kita stop. Ah. Oh. Yang tuh kan? Jalan, jalan. Oh. Yang tuh kan? Jalan pelan-pelan. Ya, ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalangnya kan? Ya, ada nak nyebrang ke pura. Kan nak nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang kayak kan caranya. Udah marapine kayak. Ah! Oh, yang tu nak bajang jegég. Ada sing jani dadong-dadong kalau nyebrang kengken caranya nyebrang. Ngalir dia kengken. Dia punya istana. Di zaman rumus gitu. Sangkale jang sing lulus. Bang, iya. Nah, Bu, tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh yang pecalang, Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejanggai jumah, lan apa tua kang tinida dane tuh malu jalan ah. Oh. Ane ajak makejang malu jalan. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sangkalo cang aing demen atine ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Ne sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ane mebo tanah milu ngigel. Ne sangkanin nyen. Nyen makada? Nah, Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajagang seni drama. Terus terang nah, tapi itu nih orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan konyang uling aja Gung Aryana. Berpikir saya bercuriga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg. Oh, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, api dadi caleg kar sing rungu ke seniman. Bakal maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Jangan ada bani, jangan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawase pangigelane. Weh. No ae. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Sengon, Bos. Udah bosen awang lah. Yang lak. Ija kal ngedéngang otot apa berat. Apa sing otot? Hah? Tulang kering nih, Bos. Goréng dong. Aduh, tulang. Eh, gue Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya. Sini nih malu. Awak manyama jak telu. Benar. Jadi bebas malu di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang merkak tuyul. Nah, nah. Merkak, baru Pak PJ nonton merkak. Yuk. Suud minum. Bedik-bedik. Jangan liu. Awak umur bina kalender bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Tuh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu tau. Terlalu, né cang konyang ngelah timpal itu nggak? Ayo ngelah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian ngomongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Beneh kan ngomongan. Apa kau gending amat tu? Pedro pesuang ibané. Beneh tu. Eh, apa kau dengar pesuang ibané? Mana apa tu? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa matiang? Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dia dah kemu lakon ayan muni. Yén matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Wéh, Pedro nu hidup. Jangan lagi tidak. Ampura dong. Kita ngalor ngidul, ampun niki ya yang ngono. Kita ngomong ngalor ngidul tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh, beliau orang pesuang ibané melajah beneh tuh. Kenapa? Atau tidak? Ya, nggak tenang aja, pesuang aja. Sing ada dukung. Jang, ada jang, jang. Nih, nih, apa, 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 apa. Jani kini nih. Nah, konyang mula kangen, apalagi murdaning jagat. Aduh, Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anu titiang ngaturang pilah siki-siki, kémanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Wah! Awak! Udiang, udiang ke dalem puri, udiang. Eh, yang udiang tuh? Udiang. Ya, dalem puri, udiang. Ngaturang sembah. Dia kadéné dampak negatif, ampura. Para-para ring penonton, para-para ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kene dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi Ike, panggil. Maksudnya panggil? Apa? Ngoyong, dia mau genep saut. Artinya, ya. Hadiah. Hah? Ini nggak, Mang? Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh, bos nih, ketua, Hah? Ketua paguyubané. Iya. Gung Koreana. Sama cang ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas, umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal ya. Mbak batis kan masalah. Sira kayun durus. Niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mandek. Wes, boleh siki, boleh siki. Sira kayun, udah. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, nih pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nih, ngoyong, ini cek baju kan tulis. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Bun, yang tulis, semangat. Yang Ibu saking apa? Klungkung. Wih, ini Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tepas. Baik, lantang pesan ada. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawah di Pasek. Catur Lawa, oh, saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Boh. Tan matakon, maksudnya apa? Ampun, ampun, kan, ampun. Masa iya, oh, bapaknya langsung. Iya, iya. Lu ngaji ngiring. Anu rame aku. Ih, hebat. Bukan, ya. Bukan, kan. Tahu? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih paican saking bapak, bapak taler. Ini ngene ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon. Mangkin wénten petaken. Siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini udah Bangli senawang gelut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Petruk? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap dan niru-niru. Kan, enten anu, apa niki kita sampun habis dah. Ya, niku kocap. Hah? Mon? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Lah mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya dong? Mula seken tuh. Nih, ini ada nih. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Mon? Ampun, apa itu? Kurang lengkap. Mon lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, Hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Mon lengkap nih, nyén. Lengkap nih, nyén. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan ya, Gung Haji? Gung Haji. SH sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, Hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi tiang, Hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh, oh. Cinta damai ya. Ada malu dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin ngudarin jagat, énten, énten banyak, sapa sira kagambel. Oh, Bang, bén kan masuk, bén kan masuk, bén kan masuk. Bén. Mon? Ijang malih nglanjutang. Tan cukup SH, MM, M.Hum. Mon? Ijang ngrereh prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Mon? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Jadi, iya, iya, iya. Niki, niki. Sampun, sampun. Ini. Ah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus aku Pak, ngapa sing daki? Oh. Ya. Iya. Ini bersih. Aja, mémék kan Klungkung, melah anggon. Dia nganggon buai pasti belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Ini. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangena ci ngebang gratis, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cang nyalana. Berarti ijo nyetak sing kena. Sing kena, cang. Amburan kok gua. Bener, ané-ané kadé kemarin profesor. Ampun-ampun nih. Kita puniki wantah anggén gogonjakan. Yéning Iratu mudaning jagat profesor yang dicang hanya silakan provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif tapi provokator demi positifnya ajangnya daerah Bali. Yes. Lu nak episode minum, Pak. Oyongan ibu tuh mesti hilang-hilang ya pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cok menyit nggak semua bengkok. Ngawak. Maksudnya boleh. Oyong, oyong. Oyong, bencang, bencang. Ngelik, boleh dong. Sebut minum apa ngawak. Kita ngomong. Oh, siap, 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 siap. Ngomong bener. Woi. Ngomong, ada situ. Ngoyong, udah hadir nih ya. Ngoyong, ngoyong. Sudah. Ngoyong. Menang, menang, menang. Udah minum, ini udah minum, minum. Weh, weh, weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, barang-barang cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelah sing nawang. Najang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya né munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci mereka datang. Bayar sing kén. Oh, eh. Ngancan, ngancan, san ci ya. Ngancan, ngancan, san ci ya. Hah? Ngancan, ngancan, ngancan. Wih. Né kéngkén milu miaka. Apa kapakarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Né patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadén gelah. Nyén kekadén ci gelah. Jaiwa. Makejang jelema jeg kangin kauh, sing ada tek-tek dang ukud ya. Rajané kangin kauh, parekané ngancanang lodah. Sama-sama lah. Sing san cing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék ia ke otak aja tuh. Nggih. Sing bisa bener ngamah, sing bisa. Betawang tuh kang ngranang, kang ngranang cai lengeh. Dadi kita merasa yang déwék, ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah kita sing bisa. Ya pada kita nganggon aturan, ingetang terus penampilan pekaé panyapit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh. Kopi, oh. Sacangkir. Begitu? Arak. Kudu. Satu botol. Oh, nyak lo, bayar dah. Ngomong-ngomong. Tuh, satu-satu ada nih, tuh. Jajan pesan jadi lemo. Sangkal pebedikin. Rasang iboé. Yén ba marasa inyang-inyang. Réré nang tuh nak dencong. Inggih, inggih. Ampura Idan Agung. Tuaning Cokor Déwa. Icang mau cak niagan sareng nyaman icang Cokor Déwa rauh. Aget ko déwa cara jeg benyah penita ipun. Icang sing peduli biar do. Né lawan kok nah. Yén benyah. Bin, bin. Né benyah ci nyén. To nika duwé. Awak-awak, awak manyama sing dadi bener nyemak gaya né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bener manyama mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pang sing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning dengan dan melaksana. Bener. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika panikan tok kumanti titiang. Malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah ngangon ci parekan. Mangkin, mangkin dumun. Né mangkin semeng ketangkil atuk titiang napi wénten batu. Oh, mawinan gelah teka mai ka paseban, to né dot takonin ci kén bener kéto. Yo, yo. Ini unduk tawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, yén orang panjak, yén orang kawibuhan. Nggih. Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, cara tutur ci sesai kén bener. Gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék dadi ngajak adin gelah. Ah, nggih, nggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah, tepuk gelah kembang. Mangkin sapunapi anu titiang, titiang mendak napi sapunapi. Jani penak ya yadi. Inggih. Kéwala pangidih gelah kén uka dén cai. Inggih. Desan glegenang adin. Tan, udah titiang mau melegendang purun tan. Cukup urusan titiang. Ya dah, Bang. Nggih. Nggih, terus, terus. Di suba alus-alus nyak ya. Ajak tangkil kén uka gelah. Inggih, inggih, inggih. Déwas gelah desan glegenang adin kana. Oh, kena. Inggih, ayo, inggih. Gelah katangkil kén daya. Terus, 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 Ratu. Mai tangkil. Mai, mai. Ngiring, Mas. Ya. Nah. Hai. Hai. Nak kéngkén, tumbén panyeroané né cemat kecemet mar pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemet. Wih, prajani, eh, Méman. Nyén kaong. Dadong. Nah, apa to kagriap-griap, Bang? Apa kuangan, ah? Amonian gén terus idup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Neken ke bang rerama, eh. Asana ongkos ojek gén kuang. Wih. Oh, maka masalah gaji. Man, Méman dini kéngkén. Ulas ba gratis, makan ba gratis. Gajih patut maan suba. Oh, maan. Man? Maan gajih. Bilang maan gajih, potong gajih. Man bilang minggu melahang piring dadua. Wah. Piring né belah. Piring to kadén Méman cang maan ngidih. Belah nak meli masih piring. Piring né pongek-pongek to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kekadén gratis? Boya kéto. To piring né sing kanggo-kanggo to. Ayo ngabot né ngajiang. Man deh. Eh, pokokné kéné nah. Titiang kal mapamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor, nase. Bajung, kan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua ke kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh, walau pang énggal maan pipis. Dija ada unduk nang ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Apa katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus baang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosong cara dini, bulan. Berat aja. Kayang né. Kan biasané sing langsung baang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel tuh. Hah? Kéngkén? Ah, ya, yén ngigel baang pis. Né, koper-koper tuh. Wih, oh, koper maan pis? Dan maksudné? Koper-koper, oh, anu, kirim mo. Koper-koper. Né di umah cenik tuh, koper-koper gitu. Aduh, aduh. Adi kena. Borin, makéré ngigel, terik bunguté malu. Apa tuh? Pelilutan. Koper-koper. Tuh. Baanga langsung ada koper gitu. Dan. Kéngkén? Borin, baanga pipis. Pokokné jelepang kamu si umah cenik tuh, koper-koper tuh. Transfer gitu, naik. Oh, koper, umah cenik, ada nak WC. Kena. ATM ada ané tuh. Kena kan intlek, lu sing leklek-leklek. Apa leklek, mon? Aku kalau nolek kain belek, yang kena man. Jani pang prajani maan pis gitu. Oh, mang diang, diang. Ah, artinya ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dék, no? Oh, anu apa? Arjo, ngigel, arjo. Ngigel arjo. Oh, biasa. Biasa. Beliau masih generasi. Ngigel topéng, biasa. Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan itu yang inan apa, inan pulas, eh? Anu, nggak topéng muani ada. Muani ada. Rangda muani ada. Ada. Celuluk ada. Celuluk, celuluk. Barong, barong, barong ada. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jadi bapang ada barong luh. Bapang barong muani. Jadi bapang barong luh, jani. Barong luh. Oh, men ajak dua dadi apa né? Ah, nah, tiang, nah, Kordéwa dadi nas né. Men? Apa adané tuh nas barong tuh? Tunggal né. Tunggal né. Oh. Tiang dadi ikut né. Oh, gitu. Kak cenik kan nak luh nyak dadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah kukang bapang luh. Soalnya bungut barong luh san. Topok bungut barong. Topok. Moto. Sing topok adané. Apa dan tuh? Tebal. Sama. Nah, dol barong, dol barong. Memang kalau diikut? Dadi ikut. Dori tongos nah. Dori ya? Ah, nah. Nah, nah. Dol barong, dol barong. Cek, paling panas basang, gitu. Adi, adi, kamu sedengang bungut barong. Dong, jetné prut, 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 prut. Mana? Engkén. Engkén itu memang nih. Anu, boya dah. Ada diikut si Dori, oyong ikut, eh. Adi. Udah ke muka. Oh, angkal ikut ke muka. Hah? Barong kan, barong muani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong muani. Man? Raga kan nak barong luh nih. Yén barong luh, tungalané betén. Aku misi punggala. Barong luh, eh? Hah? Dadua no. Oh, ya. Né sik. Ada pin sik. Ija to. Ada aja. Gunané pada lén. Oh, yén punggalané lidur, anggon ngamik. Punggalané betén, anggon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk, Kak. Adi ngamuk Satpol PP. Soalné Satpol PP ngejuk-ngejuk nak amuk to. Aja ngawag-ngawag. Yén pada dadi ikut dori nak ngoyong naé. Wah, aja dadi mesti makisih ikut, tapi koordinasi nak antara penari di muka jak di belakang to penting. Betawang ikut malu, nasé sing ke muka lakuang. Oh, jani nasé perintah memang orang makisih to. Dadi nas barong sing bisa. Iya, iya, pelih ben ngelawan. Dua kong ikut to, dadiné ikut to, kisih dengan ibakné ke muka, barongné, nasné, muka nah aku nah. Oh, gitu. Oh. Nah, betawang aja gitu, mana ingsak kan masih ikutné nasé. Aja yang legai saja. Lauk, lauk. Oh, ajak ke mabalih barong. Oh, berarti laes barong. Barong rondo kan pada kadang mabalih barong. Ada tadi barong dulu. Ih. Aduh, bangké maung teka. Babar bangké nasi kan. Aduh, Betara. Eh, tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Ra. Iya. Ngoyong ya. Bayangnya tuh. Iki mara nepuk endén ikut barongé kenyil. Mara kan sing misi ikut. Punggalan deh. Ikut bisa. Ini mana gon kurenan mara yuk. Inggih. Wani apa tadi kalian? Woi. Bapak istri. Né dlatan lo ngajan. Inggih. Cara bintang film. Nyén. Adi ping slamet. Oh, né di Jakarta to? Bungutné keping sing nyak ngep. Oh, cibik. Sing kéto yén di Bali wayah né. Wayan, wayan. Praratu. Praratu. Liu ngelah panjak. Oh, bungutné. Bungutné. Lau. Hah? Duh kéweh. Sing. Sing. Maksud lo? Sing kadéna kentut majeriji. Sombong deh sing kentut majeriji sing kéné jangan perjalanan. Duh, aduh, no kéto. Nggih. Calon mémé nomor 2. Aduh. Eh, adi Gustin cainé kéto, kéné hitung ci. Dak. Nggih. Nyak titiang bani meliang panganggo, cang. Panganggo, nggih. Wih. Panganggo balé. Hah? Adi panganggo balé, kéné maksud ci? Sing panganggoin baléné karena sakapan kan sing anu lah. Panganggon balé. Jani kan pengantinné malu nang kasung biang balé, malu nang payasang. Oh, iya nyak. Sing des nyak balé kan mapayas. Bu ya mapayas balé ya menék ci ke balé dangin das. Udah menék. Wah, gue. Mat engkén. Wih. Hah? Ngudiang lo, ngudiang. Nah, udah aja. Cara ngawang nyén deh kita lone, lone. Ngudiang. Aja aden ada. Ngudiang. Hah? Lone. Ngudiang, ngudiang. Ngudiang. Ajaka ngaé uban legu, uban pulénan. Apa dong? Kalpana. Yén apané kudang méter berarti. Hah? Yén né kudang méter berarti. Sing tawang yén sing wani korban. Tawang apa? Oh, kalau Ya, nang baju. Nggih, kadéna. Ah, kainé nak jani yén sutra yang nyak. Oh. Yén toron sing yang nyak. Niki khususang niki kainé. Nah, lén. Ah, apa, apa? Kase, kase. Adi kase. Ada, naé. Ah, enggak udah, enggak usah. Kéngkén itu, kéngkén. Ah? Napi anuné senengé? Ah, londres. Londres, kata londres. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Nah, coba, coba. Engkén nih. Berarti kan dia nggak nih? Oke. Oh. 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 Sikut. Tali rapia. Tali rapia. Nah, apa ke sikut nih? Oh. Oh. Engkén nih. Nama niki ya? Ah, ah. Aduh, ah. Nyonjang. Aduh, nabi. Malah kesem. Oh, lambih minggi. Lambih, lambih pendek. Lambih pendek. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing demen ya. Cara patung dewekane. Ya namanya. Nah, pendek. Lantang. Tuh, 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 tak gelang. Tak gelang. Nah, aja sedang-sedang kan. Ah, mentuk. Tulis tak? Kudang meter. Nggih, nggih. Mengingat orangnya 76. Oh, dan perlu nulis sampun mesot. Panjang di depan. Panjang, panjang. Bawah, bawah, mana yang bawah, bawah, bawah. Jangan ngena. Bawah, bawah. Wah, lantang. Pendek. Kudiang, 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 kudiang. Peredet ukuran. Apa pas? Bang. Mungut, Ci. Mene. Paman, kan, Ci. Dadang oman sing ukur. Beli, beli perak. Masa ada dua akung istri kan, Mas? Memang kan ngaé baju? Ngaé. Sikut jak memang jak ngaé, sikut, sikut. Oh. Sikut. Sikut. Wah, nyikut niki. Aji, anu, wah. Kulitnya keriput. Sing, belangin bentang. Kan keriput yang dini kan itu. Sama lah ukurnya benak lener. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas ukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Oh, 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 pas, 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 pas. Abang, abang. Arep kija nih, arep. Mai, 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 mai. Arep mai. Ah? Ngarep aja kelot. Nah. Aja kelot. Kene, kene. Aduh, ngoyone nak sing kelot ban pulas nih. Aduh. Cara helikopter. Asal kok jadi tegak malonan. Aduh, nak ngentut, Cang. Nah, nah, bang, bang, bang. Ah, dia coba aja kene angga muning. Saya nggak lo. Pulas, oh, ya. Ini, nah, nah. Besar pada besar. Oh, oh. Limun lah serang, limun lah serang. Yang dini, nah, yang dini. Nak ngukur. Ah, ah, ini, ini, ini. Yang dini, nak ngukur. Wah. Bawah. Oke, siapa juga punya nih. Mana ngukur aja. Ngukur mah takut. Siap. Cang sing nawang nak ngukur, pun ada cewek pulet terpaksa aja. Bawa keluar kan cang hidup. Ayo, ayo, naik. Ayo, halo. Ah, ah. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Bebek pulas nih. Bebek bempo. Nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju, Mas. Oh, nah, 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 nah. Lima dini, jang lima. Nah, dini, gini. Pang pas. Nah, oh. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Ore, nah. Lantang 2 meter. Oh. Lebar 20. Oh, pesan baju? Sing. Bang? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa apa tua-tua, mabat. Aduh. Wah, berengket, mabat. Aduh, aduh. Bidan, Bin. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man ngalih gaé. Wéh, Era, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Oh. Ci, ci. Nah, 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 nah. Nah. Wong aing sombong, cie. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan, cang. Ngadan ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Bang, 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 ngadan ci. Bang, pailang pada bahasa Bang, Bang. Bang, Bang. Nyuh wayah kadan ci kalau bangga. Kadan ci nyuh malu, wayah kadan ci kalau belum. Nak maluan. Maluan ci ke bangka. Iya. Enak, enak, enak. Kadan ci barang apa, cang, nih? Hah? Kadan ci barang apa? Barang apa tawang, cang, barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombongan awak cara lubak ke gitu. Ya, cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, nyuh itu kalau lo, kalau apa mau? Apa mau? Siap. Oh, iya. Siap ulang aneh, putih-putih gini, Bu. Aduh, mana ada apa? Yang sedek lubaknya. Hei! Wedek kan ngomongin nah. Bekaruan ané tua-tua kéné kalau mati malunan. Karuan, buah nyuwek kalau neto, kalau ulang malunan kadén ci. Men, napi né ulung? Bisa malunan buah poh ulung. Abi buah poh ulung. Abi ubung ada buah poh ada nyuh. Mas sampai punya nyuh misi punya poh dong. Sombong, sombong, sombong dia beli. Enak ngoyang. Mana awak betul? Oh, masa kayak itu macam-macam. Ada, ada, berterlalu tuh. Tadi orang kan. Aneh kayaknya nih. Bang, gitu. Ngoyong kéngkén nih. Wah, wah, wah. Woi, woi. Jajang pesan polon ci. Omong to bebesan gelai. Dosan legendang yadi. Nidik legendang ci kéto, ha? Mula bikas parang uli mula jelék san makejang mula. Nih. Titiang, Aji. Dong kanti kok kéné tingkah palang déwa. Aduh, sakit banget. Wang, titiang. Wang. Kanti nyakitang bangkiang kok Aji Granong. Aji Granong. Mamitang lugra titiang ring Palungguh Aji. Wéh. Ujung saya milu, Mas. Milu, Ci Aji. Ring panikan Ida. Yén gelah dadi maji, ci sing dadi maji. Sing dadi maji Aji, yén gelah dadi itu maji Aji. Ngalah Aji kuda. Ning, dong kanti kok kéné tingkah parek déwané bani kén atin déwané. Kéngkén unduk sing san déwa tan ngurin parekan. Aji. Yén dados kelés rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki. Mana ngrereh yadi kalajak titiang mapitungan unduk idup tiangé. Anggén Aji Oka. Sampun pesan titiang pang ten legendang. Turin tekané teka kénkén pamargin ipuné. Déwa maselengah. Betawang parekan. Ratu Agung Lingsir. Ratu Agung Lingsir. Kétang-kétang boya nak paéngalan buangé bisu kénten. Saja déwa ngraos kéto. On, men Aji to. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Aji né. Kal nyangkepan tiang sareng beli drika ring semetonan titiangé. Kayang mangkin sing ada. Napa ilang ke senap basang tiangé. Nggih, agak. Ya. Bahan tiang nggih makoso japarone. Waduh. Ulian pangilang senapé perak, Bang. Nggih, murah meriah, titiang lah. Murah meriah. Amat demen atin, Ci. Yén kanti perak aja déwa bener lekad, apa kelekat? Konyong belang bungkem. Mas pemeki. Nggih. Nggih. Yén amun niki té wibawan Ajiné riki ring puri. Pang ten ja baos segen aé. Janji gén gedé, mula sing ada apa? Ning, nyén aké bani kapining Aji. Ratuné dini di Waringin Sungsan, nyén ngelarang sanan ngeluh anesti anarangkana, Aji Sukuta. Oh, ja kéto. Ampun, ja kénten. Buan gén léak. Hah? Oh, sing ada apa? Nggih, Truk, Truk, Truk. Main aku, Truk. Anak léak berarakan. Dija ada panak léak? Dija. Apa ada panak léak mau berarakan? Paling-paling kamu ke peken ke Tapiané mau belanja. Léak bisa mau belanja, beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki ada Aji mangkin. Titiang wénten atur. Manah titiang ring Aji mangkin mapinunas, duaning kedeh ipun yadi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngrereh anak istri, kena titiang nénten, kena titiang maliang-liang, dan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki yadi iring mangkin kayuné. Yén Aji ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madeg, banggiang titiang mamargi, Aji.